Merhaba değerli izleyicilerimiz. Ulusal Kanal'da Nasıl Yani ama sağlığımız için nasıl yani diyoruz. Cuma günleri artık biliyorsunuz. Stüdyodaki çok değerli konuğum. Hepimizin bugünlerde başvurduğumuz hekimlerden biri. Ama farklı şeyler konuşacağız. Gerçi ben de soracağım şu soğuk algınlığını, sesimdeki kısıklığı. Mutlaka sizler de bugünlerde aynı sorunu yaşıyorsunuz. Kulak, burun, boğaz mütehassısı Profesör Doktor Sayın Güçlü Kağan Beriat. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Gülgün Hanım. Teşekkür ederim. Sayın Beriat Ankara'dan geldi. Kendisini Ankara'dan ağırlıyoruz. O nedenle çok mutluyuz. Hoş geldiniz tekrar bulduk hem efendim. İstanbul'a hem stüdyomuza. Sağ olun. Nedir bu soğuk algınlığı? Bitmez tükenmez bir dert. Yeni bir moda var. Kimle konuşsam aynı şeyi söylüyor. Boğazımda bir kaşınma, bir kuru öksürük, geceleri ateş, işte ses kısıklığı bende olduğu gibi. Yüksek perdeden konuşuyorum anlaşılmasın diye ama yine de galiba biraz azıcık var. Malum mevsim geçişlerinde özellikle kış aylarına girdiğimiz Evet. şu günlerde viral etkenlere bağlı üst solunum yolu enfeksiyonları sıkça oluyor. Aslında her sene bu dönemde tekrarlanan hadiseler bunlar. Okulların başlamasıyla birlikte özellikle aile bireylerinden büyük bir kısmı Evet. birbirleriyle ilişki kurmuş oluyor. Çocuklarımız vasıtasıyla biz var olan enfektif ajanları aslında topluma yayıyoruz. Ya. Biraz bunun da etkisi var tabii. Okul başladıktan sonra daha çok ortaya çıkan Artıyor. şeyler artıyor. Bir de mevsim geçişlerinde viral hastalıklar genel olarak patojenitesini arttırır. Yani hastalık yapma becerilerini de arttırırlar. Ayrıca kış ayları ile birlikte ısınma problemleri, kapalı mekanlarda daha çok bulunmak, Toplu taşım, toplu mecburen taşım, araçlar, mecburen derken daha fazla derken toplum içerisinde sıklıkla viral enfeksiyonları görmeye evet, başlıyoruz. iş gücü kaybı olmaması için çok dikkat etmeli, bünyeyi güçlendirmeliyiz herhalde. Bünyeyi güçlendirmenin yolları da malum iyi beslenmek, iyi uyumak. O çok önemli tabii, Evet, iyi uyumak. yani Evet. vücudumuza iyi bakmak. Diğer taraftan büyük şehirlerde yaşamanın şöyle bir negatif getirisi var. Büyük şehirlerde hava kirliliği son derece fazla. Hava kirliliğinin fazla olması bizim solunum yolumuzdaki korunma mekanizmalarını da bozuyor. Haliyle enfeksiyonlar artıyor. Hastalanıyoruz. Evet. Korkacak bir şey yok. Yok, özel bir durum Evet. değil. Her zaman olan Ama hadise. tekrar daha güçlü üşütmemeye dikkat etmek. Peki. Elbet. Profesör Doktor Sayın Güçlü Kağan Beriat'la biz bugün neyi konuşacağız? Horlamayı konuşacağız. Bir de uyku apnesini konuşacağız. Sonra bir bölüm daha yapacağız ve rinoplasti yani burun estetiğini konuşacağız halk arasında bilinen şekliyle. Kimler yaptırıyor, ne ediyor biraz merak edin nasıl yapılıyor. Plastik cerrahlar var, kulak burun boğaz mütehassısları var. Kime gitmeliyiz? Bütün bunları konuşacağız. Şimdi şu horlamanın ve uyku apnesinin bize tarifini yapar mısınız? Tabii soğuk algınlığı nedeniyle burnum tıkalı. Belki horluyorum, bilmiyorum. Çocuklarda da var. Daha çok galiba erkeklerde var diye biliyoruz. Doğrudur. Hatta çok esprili yaklaşımlar var. Eşinizin pijamasına tenis topu dikin, sırt üstü yatmasın, yatarsa horlamaz gibi. Doğru mu bu? Doğrudur. Aslında etkili de bir Olabilir. yöntem. Hadi hanımlar şimdi tenis topu almaya gidiyoruz. Böyle komik şikayetlerde oluyor. Nedir bu horlama? Niye horlanıyor? Niye horluyoruz? Aslında horlamada temel sebep bizim solunum yolumuzun daralması. Biz normalde istirahat halinde burnumuzdan her nefes alışımızda 400 mililitre havayı O akciğerlerimize alıyoruz. ciddi bir miktar bu. Ve istirahat halinde takriben 15 kez dakikada nefes alıp veriyoruz. dakikada. Bir saatte bunu hesaplayın, bir gün boyunca hesaplayın.
hava akışının çok yoğun olduğu dar bir alandan bahsediyoruz aslında. Dolayısıyla buranın fizyolojisi de küçük bir değişikliğe uğrasa dahi bir takım aksaklıklara neden olabiliyor. Horlama bizim aslında burnumuzun arkasından yutak bölgemize kadar olan alanın titreşmesiyle ortaya çıkan bir ses. Evet. Apne dediğimizde solunum yolunun iyice daralmasıyla uyku halinde 10 saniyelik periyottan fazla solunumumuzun durması. Nasıl ölçecek? Uyuyan ölçemez tabii. Evet. Bunu yanındaki Evet. mutlaka saptayacak değil mi? Doğru. Ya da size mi gelecek? Biz buna tıpta tanıklı apne diyoruz. Tanıklı apne. Evet. Yani uyuyanın yanındaki kişi böyle bir şeyle karşılaştığında basitçe bir saat ya da cep telefonuyla bu sürelerin Saniyeyi 10 ölçecek. saniyeden uzun olup olmadığına bakabilir. Apne illa bir hastalık belirtisi olmayabilir. Kalıcı bir patolojiye bağlı olmayabilir. Biraz önce bahsettiğiniz gibi burun tıkanıklıkları yapan Evet. enfeksiyonlarda sıklıkla rastladığımız Evet. bir semptomdur. Ama bu apne sayısı eğer belli bir değerin üzerindeyse ve süreklilik arz ediyorsa bu durum, o zaman bunun apneye bağlı gelişen bir takım hastalıkların ön belirtisi olduğunu fark etmemiz önemli. Tabii Önemli. bu şikayette doktora daha sonra başvurmak mümkün. Mümkün. Mutlaka hekime başvurmak lazım ama Doğru. horlama Doğru. ve uyku apnesi varsa. Peki kişi kendinde uyku apnesi varsa ne tür farklılıklar hissediyor? Evet. Aslında Kendi horlamasına uyananlar var. O tamam da apne ile ki çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Değil mi? Nefes duruyor. duruyor. Nefes durduğunda kandaki oksijen düşüyor. Beynimiz ve kalbimiz %100 oksijenle çalışan organlar ve hayati organlar. Bunlar Etkileniyor. etkileniyor, riske giriyor. Eyvah. İlk başta böyle. Yani horlama deyip geçmeyeceğiz. Doğru. Apne horlama ile birlikte olan bir şey değil mi? Sözünüzü başlayın, kestim ama. Rica ederim. Apne elbette ilk aşamalarında aslında apnesi olan hastaların çoğunda, hepsinde demeyelim, horlama ciddi boyutlara ulaşmış oluyor. Horlamanın ileri evrelerinde yavaş yavaş bu iş apne ile bütünleşiyor. Ondan sonra obstrüktif uyku apnesi sendromu denen durum oluşuyor. Evet. Az önce sorduğunuz soruya cevap vereyim. Kişi eğer horluyorsa, biraz önce bahsettiğiniz gibi uyku periyodu arasında uyanmaları olabilir. Veya sabah uyandığında şiddetli bir baş ağrısıyla karşılaşabilir. Sabah uyandığında yeterince süre uyumasına rağmen dinlenemediğini hissedebilir. Sabah uyandığında yine boğazında ciddi bir kuruluk ve hafif bir ağrı hissi olduğunu hissedebilir. Daha ileri dönemlerde kişi yeterince gece verimli uyuyamadığı için gündüz otururken uykuya dalmaları olabilir. Trafikte kırmızı ışıkta durduğunda örneğin farkında olmadan uykuya dalabilir. Çok tehlikeli. Daha ileri dönemlerde kilo alması artabilir. Yüksek tansiyonu ortaya çıkabilir. Kalp damar rahatsızlıkları, damar sertliği ortaya çıkabilir. Bu kadar Bunlar ciddi, aslında evet ciddi problemlere doğru artık işin gittiğinin göstergesi. Şimdi kilo almayı arttırır dediniz ama kişi zaten kiloluysa bir de o sorun var herhalde değil mi? Doğru. Kiloluların biraz daha risk altında olduğunu düşündüm. Doğru mu düşündüm? Doğrudur efendim. Evet. Kilolular kilolu olmayanlara göre çok daha fazla risk altındalar. Çünkü kilo malumunuz sadece bizim dış uzuvlarımızda, elimizde, ayağımızda ya da gövdemizde bir yağ birikimine neden olmuyor. Bunun yanı sıra yine bizim ağız içimizde, yutak bölgemizde de yağ yastıkçıkları var. Bunlar genişliyorlar ve hava yolu ister istemez daralıyor. Daralıyor. Evet. Ayrıca karın çevresindeki yağlanmanın artışı bizim ana solunum kası olan
diyaframımız üzerinde de bir yük bindiriyor. Özellikle yatış pozisyonuyla karın bölgesindeki fazla kitlenin akciğerlere doğru gelmesi kaçınılmaz bir şey. Bu iyice artıyor ve diyaframın üzerindeki baskı artıyor. Hava yolu da daralıyor. Biz uyku sırasında zaten kaslarımızın gevşediğini biliyoruz. Çünkü uyku niye var? Bizim rahatlamamız ve Rahatlık dinlenmemiz için var. Evet. Artık daha düşük bir tempoda, daha az kas gerginliğiyle çalışmaya başlıyoruz. Bunun üzerine binen yük de solunumun durmasına neden oluyor. Tespit edilmiş değerler var. İşte kilolu olanlarda, ileri yaşta, diyabeti olanlarda, sigara kullananlarda, Tabii. alkol tüketimi çok olanlarda, özellikle boyun çevresindeki genişliği erkeklerde 43 santimetrenin üzerinde. O nasıl ölçecek onu? Aslında bunu 43 ölçmek santimin şöyle kolay. üzerinde. Kaç numara gömlek giydiğimiz. Giydiğine bakacağım. Evet. Örneğin benim 43. Limitteyim. 42,5, 43. Eyvah. Bayanlarda 38 santimetrenin üzerinde İse, boyun genişliği evet. olanlarda risk daha fazla. Bunu bilimsel olarak kanıtlamışlar. Erkeklerde tekrarlar mısınız? Boyun genişliği kaç? 43 santimetrenin üzerinde, 43'ün üzerinde, kadınlarda 38 santimetrenin üzerinde ise 38 santimin üzerindeyse boyun kalınlığı, horlama riskimiz, horlama riski apne var. riskimiz daha fazla. Daha fazla sorum olacak da Buyurun. çocuklarda görüyoruz horlamayı. Görüyoruz. Onları ne yapacağız? Niye horluyor? Çocuklarda da obezite aslında çok arttı. Doğru, doğru. Beslenme Türkiye obeziteye doğru alışkanlıklarımız gidiyor. değişti. Evet. Yapay gıdalarla besleniyoruz. Çok acı, Hazır evet. gıdalarla besleniyoruz. Çocuklar artık sokaklarda oynamıyorlar bizim dönemimizde olduğu gibi. Daha Evet. çok bilgisayar başında, evlerinde oturuyorlar. Hareketsiz. Evet. Okula giderken yürümüyorlar, servise biniyorlar. Hareketsizlik çok arttı tabii şehir hayatında. Tabii. Bunun büyük etkisi var. Bir de çocuklarda gördüğümüz başka patolojik etkenler var. Bunların en sık karşılaştıklarımız bunlardan geniz eti ve bademciklerin büyüklüğü. Ne yapılıyor bu durumda? Yani hemen çocuklarınızda horlama varsa ne yapalım? Çocuklarımızda horlama Çocuklarımızda varsa. horlama varsa, boyun üst kısımları sıklıkla geceliğin aşırı terliyorsa, sürekli uykuda hareket edip bir sağa bir sola dönüyorlarsa ve nefes alırken ses çıkarıyorlarsa bir kulak burun boğaz uzmanına gitmekte Uykuda. fayda var. Uykuda. Onun için Uykuda. ebeveynlerin çok iyi gözlemci olması gözlemci gerekiyor olması lazım. çocukları için. Çocuklarda daha ileri dönemlerde eğer bu solunum problemleri varsa bizim tıpta adenoid yüz olarak tarif ettiğimiz bir yüz görünümü oluşuyor. Nasıl oluyor? Ağız açık, Evet. çene geride, sürekli sesli soluk alıp Fizyolojisini veren bozuyor yani. yapıyı bozuyor. Üst damak kubbeleşiyor. Allah Allah. Evet. Dişler ve dişlerin dizildiği ark daralıyor. Anatomik bir takım değişiklikler olmaya başlıyor. Çok biz mühimmiş zaten, bu, mühim evet. tabii. Ve bu kalıcılığa sebep oluyor. Burun içinde de bir takım yapıların, anatomik yapıların yer değiştirmesine, bozulmasına neden oluyor. İleriki yaşlarda bu arkasından bir burun ameliyatı geçirmelerine de sebep olabiliyor. Ne tür bir burun ameliyatı gerektiriyor? İşte burnun ortasında septum dediğimiz yapı yer değiştiriyor. Burun boşluğu daralıyor. Şu deviyasyon diye duyduğumuz şey bu mu? aslında evet, deviyasyona da neden oluyor. Çok dillendirilmese de deviyasyonun bir nedeni de bu olabilir. Dolayısıyla çocuk büyüme aşamasındayken, hızlı gelişim gösterirken düzgün nefes alması lazım. Eğer geniz eti ve bademcikleri çocuğun nefes almasına tamamen engel oluyorsa o zaman bunların ortadan kaldırılması ya da küçültülmesi yoluna gidilmesi gerekiyor. Gerekiyor. Yani sevgili anne babalar, babaanneler, anneanneler Anneanneler. değil mi? Daha ziyade onlar ilgilendikleri için çocuklarımızla anneler çalışıyor. Çok dikkatli olması lazım. Kreşteki öğretmenlerin belki Doğru. çok dikkatli olması lazım.
velileri uyarması lazım. Bakın çok önemli uyarılarda bulundu Profesör Doktor Sayın Güçlü Kağan Beriat. Ciddi bozukluklara neden olabiliyor çocuklarda horlama. Doğrudur. Bu kadar şiddetli fizyolojik bozukluk mu diyelim, yüz değişikliğine neden oluyor ki çok tehlikeli bir durum ortaya çıkıyor. Tabii. Hem görselliğin bozulması açısından hem de solunum fizyolojisinin kalıcı olarak bozulmasına sebep oluyor. Şimdi bir de OSAS diye bir şey var. Evet. OSAS. OSAS nedir? Açılımı nedir? Obstrüktif uyku apnesi sendromu. Yani tıkayıcı solunum durmalarına neden solunum durmalarının olduğu bir hastalık, semptomlar ve belirtiler bütünü. Evet, Sendrom. bunu biz daha rahat telaffuz edelim diye OSAS. OSAS, evet, kısaltılmışını tercih ediyoruz. Evet. Evet. OSAS nedir? OSAS apnelerin belli bir sayı üzerine çıkmasıyla meydana gelen patolojik bir vücut halidir aslında. Biraz önce saydığımız horlama için risk faktörü olan etkenler OSAS'ta da risk faktörü olabiliyorlar. OSAS'ı bir tıbbi terim olarak kullanıyoruz biz. Evet. Ayrıntılarına isterseniz daha sonra girelim. Ben çünkü teknik şeyler bir açıklaması var, onu yapmanın çok doğru olmayacağını İzleyicilerimizin daha rahat anlayabileceği bir şey. Bu uyku apnesine çok dikkat etmek lazım, horlamaya çok dikkat etmek lazım. Mutlaka bir hekime, bir kulak burun boğaz mütehassısına başvurmak lazım. Ve tedavi yöntemleri, tedavisi var mı? Cerrahi müdahale mi gerekiyor? Horlamaya tenis topu mu? Yumurta mı? Nedir çözümü? Şimdi horlama ve uyku apnesini birbirinden ayırmak önemli. Bu tür şikayeti olan hastaları biz nasıl değerlendiriyoruz? İlk başta solunum yolunu gözlemliyoruz. Solunum yolu malum burundan başlıyor. Bizim burnun arkasındaki geniz bölgemize, oradan yutağa ve akciğerlere kadar bizim solunum sistemimiz var. Burada hangi bölgelerde patoloji olduğunu, bazen birden fazla bölgede de olabilir, analiz etmemiz lazım. Biz kulak burun boğaz hekimleri olarak ne yapıyoruz? Bir kere burnun dış görünümüne bakıyoruz, burun deliklerine. Burnun ortasında septum dediğimiz kıkırdak yapının orta hatta olup olmadığına, burun boşluğunu daraltan burun eti, burun polipleri, geniz eti gibi problemlerin olup olmadığına bakıyoruz. Bundan sonra yine ağzımızın arka bölgesinde, yumuşak damağımızın arkasında yer alan, burundan havanın girdiği aşağı doğru yönlendiği alandaki yumuşak damak sarkmaları, yanda bizim lateral bantlar dediğimiz yapıların büyüklüğü, bademciklerimizin büyüklüğü, daha altta dil kökünün büyüklüğü ve dil kökünün ve yumuşak damağın ağız boşluğunun arka duvarı ile arasındaki mesafenin durumu, şekli, daha aşağıda yine epiglot dediğimiz solunum yoluyla özefagus dediğimiz yemek borusunun açılıp kapanmasını sağlayan kapağın şekli, pozisyonu dahi bunda rol oynayabiliyor. Öncelikli olarak bu bölgeyi bir değerlendiriyoruz. Yani solunumu zorlaştıran, solunum yolunu daraltan etmenler var mı? Evet. İkincil olarak da polisomnografi diye Nedir? bir tetkik yapıyoruz. Polisomnografi nedir? Polisomnografi bizim uykudaki solunum fonksiyonlarımızı, kalp ritmimizi, vücut hareketlerimizi uykunun REM ve non-REM diye ayrılan dönemlerinde hangisinde olup olmadığımızı, kandaki oksijen miktarımızı değerlendiren bir sistem. Birden fazla aleti kişiye bağlıyoruz ve o şekilde sakin bir odada uyumasını sağlıyoruz.
ve uyku boyunca bütün bu verileri biriktirerek Evet. bunların analizine gidiyoruz. Burada horlamanın, uyku apnesinin, OSAS'ın hangi derecede olduğunu Saptayıp tespit ediyoruz. ona göre Tedavimizde evet. belirlerken bu polisomnografi raporundan faydalanıyoruz. Evet. Ki süremiz bitti ama yine sormadan edemeyeceğim. Sözünü ettiğiniz bütün bulgular aslında tedavi edilebilen bulgular herhalde. değil mi? Tamamı tedavi edilebilen, anatomik bir takım sorunlar varsa rinoplastiden septoplastiye, burun etlerinin küçültülmesine, Evet. nazal poliplerin temizlenmesine, Hepsine. dil kökünün küçültülmesine, O kadar güçlü her operasyonlar. türlü cerrahi operasyon var. Ama önemli olan bunun derecesi ve problemin nerelerde olduğu. Dolayısıyla bunları tespit ettikten sonra nasıl bir kombinasyon tedavisi uygulayacağınızı da öğrenmiş oluyoruz. Bırakmıyoruz Profesör Doktor Sayın Güçlü Kağan beriatı. Çünkü biraz önce de bahsetti. Gerekirse rinoplasti yapıyoruz dedi. Bakalım rinoplasti ne? Nasıl yapılıyor? Bütün bunları konuşacağız. Lütfen bizden ayrılmayınız. Profesör Doktor Sayın Güçlü Kağan beriatla söyleşimizi sürdürüyoruz. Biliyorsunuz kulak burun boğaz mütehassısı. Şimdi rinoplastiden söz ettik birinci bölümümüzde. Horlama için de yapılıyor demek ki rinoplasti. Rinoplasti iki farklı amaçla değerlendirilmesi gereken bir ameliyat aslında. Biz rinoplastiyi normal burun fizyolojisini yaratmak için Evet. ve estetik bir görünüm sağlayabilmek için yapmalıyız diye düşünüyorum ben. Diye bir kulak düşünüyorsunuz. burun boğazcı olarak. Ama halkımız cerrahlara, sizin gibi hekimlere ya plastik cerrahlara ya da kulak burun boğaz mütehassıslarına bazen ellerinde fotoğrafla bile gidebiliyorlar değil mi? Doğru. Şu burnu istiyorum diye. Karşılaştınız mı siz de bunlarla? Sıklıkla karşılaşıyoruz. Sıklıkla. Yani oysa ne yapılması lazım? Nedir rinoplasti? Rinoplasti bizim halk arasındaki deyimle burun estetiği. Tamam. Evet, aynen öyle. Evet. Burun estetiğinde bir kere burnun normal fonksiyonlarını bozmayacak bir girişim planlamak zorundayız. Evet. Bizim hekim olarak görevimiz hastaları iyileştirmek, en azından sağlıklarını bozmadan onlara bir hizmet sağlamak. Dolayısıyla ekstrem taleplerle gelen hastalara bizim durumu açık yüreklilikle izah etmemiz gerekiyor. Evet. Hekimin burada aslında önemli bir görevi var. Sağlık konusunda tecrübe sahibi olmayan bir insan böyle talepte bulunabilir. Bunda çok büyük bir anormallik yok. Evet. Ama hekimin ona açık yüreklilikle bu ameliyatın kendisi için uygun olmadığını ya da istediği şekilde yapıldığında bir takım sorunlara neden olabileceğini anlatması gerekiyor. Burun aslında bir bütün ve sinüslerle birlikte fonksiyon gören bir organ. Az önce bahsettim ne kadar hızlı fonksiyon gördüğünü. Ya, Tabii ki evet. burnun ve sinüslerin başka fonksiyonları da var ama bunların en önemlisi bizim soluk alıp vermemizi sağlamak. Eğer soluk alıp vermemizi bozacak bir girişim planlıyorsak bu hastanın ömür boyu düzgün nefes alamamasına ve ilerleyen yaşlarda ciddi problemlerle karşı karşıya kalmasına çıkabilir? sebep olabilir. Düzgün nefes alamazsa yani Düzgün yanlış nefes bir operasyon alamazsa yapılmışsa. örneğin biraz önce OSAS'tan bahsettik. Evet. OSAS sebebi olabilir bu. Ya da nazal pasaj yeterince oluşturulamazsa kronik sinüzite neden olabilir. Ya da hastanın zaten altyapısında alerjik riniti, kronik sinüziti, burun etlerinde büyümesi ya da başka hastalıkları varsa bunlar hastayı çözümsüz bir noktaya getirebilir bu yapılan iş ve artık ondan sonra ne yazık ki geri dönüşü pek mümkün olmayabilir. Olmaz. Çünkü küçülttüğünüz bir organı
Büyütmek Güzel. için Yazık. bir yöntemimiz yok, Yok. maalesef. Yani bir takım şeyler yapılabilir yine ama çok etkili olmaz. Çünkü biz rinoplastikte genellikle dokuyu küçültüyoruz. Kıkırdak dokusunu küçültüyoruz, kemik dokusunu küçültüyoruz. Gerekirse cilt dokusunu da küçültüyoruz. Güzel bir görünüm elde ediyoruz. Ama sonra Ama sonra dolayısıyla Peki, bir evet. bütün olarak değerlendirmesi gerekiyor hekimin. Ve bu taleplerle gelen kişiye de bunu uzun uzun anlatıp onu ikna etmesi gerekiyor. Evet. Ama buna rağmen tabii ikna olmayan insanlar olabilir mi? Olabilir. Şöyle düşünebilir genç bir insan. Benim için önemli olan nokta burnumun güzel olması. Küçücük olması, küçücük deliklerin olması. Yapmayacak hekim bunu işte. Yapılıyor ama galiba. Yapılıyor, yapmayacak. Çünkü etrafta hep birbirinin aynı insanlar var. görüyorum. Aynı tipler görüyorum. İşte ekranda sunucular var. Dudaklar aynı. Burunlar aynı. Sanıyorum buralarda da bir Elmacık takım kemiklerinde de şeyler tabii oluyor. yapıyoruz. Herkes birbirine benzedi. Doğru. Yani bunu nasıl izah edeceksiniz? Burada ben görsel basının internet ortamındaki paylaşımların çok etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü artık günümüzün büyük bir bölümünü elimizdeki telefondaki Maalesef. bu sosyal ortamlarda Evet. geçirmeye başladık. Evet. Buraya konulan fotoğraflar, çekilen videolar paylaşan ne diyelim bir takım odaklar var. Bunlar daha çok batılı odaklar. İşte Hollywood artistleri, ünlü Bizde de kişiler, var. bizde de var, orada da var. Evet. Ee, Hatta ünlü olmayanlar bile ünlü yapıyorlar. olmayanlar da, ünlü olmaya çalışanlar da var. Hep Her güzel türlü- olmak istiyorlar. Hep güzel olmak istiyoruz. Ve bu fotoğrafları paylaşırken de bir takım düzeltmeler yaparak paylaşıyoruz. Renklendiriyoruz. Evet. Burnumuzun üzerindeki bir pürüzü ortadan kaldırıyoruz. Teknoloji devreye giriyor. İstediğimiz pozisyondan resimler veriyoruz. Evet. Bunun sayesinde bir mükemmellik Yarışı. söz konusu. Bu ister istemez hepimizi etkiliyor. Herkes Evet. daha güzel olmak istiyor. Yani bir hayal kurarak geliyor öyleyse Doğru. size Doğru. hastalar. Siz Doğru. bu durumda bir anda iş zorlaşıyor. Zorlaşıyor. Plastik ameliyatta, plastik operasyonda. Bir de her sonucun mükemmel olduğunu düşünüyorlar. Tıpta mükemmel diye bir şey yoktur. Biz biyolojik bir organizmayız. Bu mükemmelliğe ulaşmak için sadece vücudun bir organını değiştirmek de çoğu zaman yeterli olmaz. Burnu düşünelim. Burnun yanında bizim dudaklarımız, dudaklarımızın üstündeki boşluk, gözlerimizin arasındaki mesafe, kaşlarımız, saç çizgimizin nereden başladığı, çene yapımız, Ne çok birçok şey etkili. Yani bu altın Altın oran diye tabir oran edilen denen şey. şey bu mu? Altın Katılıyor oran denilen musunuz şey buna? evet yani simetrik, Evet. birbiriyle orantılı. Ama hiç simetrik dağılım. değil mi insan vücudu? İnsan vücudu simetrik değil. Sağ elimizle sol elimiz bile birlikte değil. Ama işte diyorum ya bu paylaşılan fotoğraflarda bunların hepsi ekarte ediliyor. Ve onun gibi olma, o Arzusu. fotoğraftakiler gibi olma arzusu maalesef yanlış yönlendiriyor Tabii, değil mi? Tabii. Değil mi? Aslında biz Asyalıyız yani. Doğru. Asyalıyız. Değil mi? Çok özelliklerimiz var. O özelliklerimizi yok etmek, güzelleşmek yerine daha da vahim sonuçlar doğurabilir belki. İşte biraz önce sizin Mesela Karadeniz yöremiz var, Tabii. değil mi? Doğu Anadolu var. Karadeniz yöresinin insanının yüzü daha kemikli, daha uzun bir yüze sahip. Gözlerin arasındaki mesafe mesela daha azken ama gerçekten Orta Asya'dan Evet. göç eden hani insanların daha yuvarlak kafalı, elmacık kemiklerinin çıkık, gözlerinin küçük, burunlarının daha yuvarlak hatlı olduğunu biliyoruz. görüyoruz. Hı hı. Şimdi tabii bir Karadenizli gelip de size küçücük yuvarlak bir burun talebi ile geldiğinde hani bunun mümkün olamadığını, olmayacak. olursa da çirkin bir sonuç elde edileceğini bilmeli. Bilmiyorsa da hekimin
bunu ona anlatması görevi olmalı. Hekimine güvenmeli. Hekimine güvenmeli. Hekim de Evet. hastaya mesafeli durmadan, yani onunla gereken kontağı kurarak onun anlayacağı dilde bunları anlatabilmeli. Anlatabilmeli. Samimi olmak önemli. Evet. Fakat sözünüzün başında şu cümle çok önemliydi. Sağlıklı bir burun olması gerekiyor. Doğrudur. Bazen, ki dün karşılaştım bir hanımla, yüzüne kamyon çarpmış gibiydi. Simsiyahtı, burnunda bantlar vardı. Burnunun ucu kapalıydı. Bir hafta olmuş, bir ameliyat geçirmiş ama ikinci ameliyatı geçirmiş. Birincisi başarısız olmuş. Ve yüzüne bakarken ürkütücü bir görüntü vardı. Hatta sordum merakımdan. Siz yoksa fotoğrafla mı gittiniz dedim. Evet dedi. Hekiminiz de onu istedi mi, çok ısrar ettim dedi. Şimdi bir ilginç, tesadüfen karşılaştığım bir örnek. Böyleleri çok, tabii bunu yapmamak lazım Yapmamak diye da siz lazım. vurguladınız. Evet. Önce sağlık olması Önce gerekiyor. sağlık. Bir de görselliğini bozmamak lazım. Çünkü Evet, biz değil anne mi? karnında şekillenirken tüm organlarımız birbirine benzer, birbiriyle kontak halinde şekilleniyor. Siz orada herhangi bir parametreyi çok farklı bir noktaya çekerseniz Eyvah. çirkin görünümü elde etmiş olursunuz. Onun için çok çok dikkat etmek Dikkat gerekiyor. etmek gerekiyor. Ve yüzün ölçüsüne göre, kişinin Cildin kalınlığına göre, değil mi? Diğer yüzdeki yapıların anatomisine göre uygun bir sonuç elde etmek için yola çıkmak gerekiyor. Evet. İki tarafının da rızasını alarak. O Evet. yüzden ben gelen hastalarıma her zaman birkaç seans onlarla görüşüyorum. Bu arada son 10 dakikamız, değil mi? Rejiden öyle bir bilgi aldım. Evet. Onlarla uzun uzun sohbet etmeye çalışıyorum. Gerçekten zihinlerinde ne olduğunu, onların neyin onları mutlu edeceğini, benim neyin onlara yapmam gerektiğini, yapabileceğimi anlatıyorum. Bu konsensüs oluştuktan sonra ameliyat planlıyorum genellikle. Evet. Bu benim için çok önemli, hasta için de çok önemli. Hata yapma şansımızı azaltıyor. Tabii. Bir de tabii iyi ortamlarda, iyi şartlarda ameliyat yapmak da önemli. Kullandığınız önemli. cerrahi aletler, anestezi hekiminin tecrübesi, kullanmış olduğunuz, hani ameliyatın yapılmış olduğu hastane, her türlü imkana sahip olması, her türlü ilaca, donanıma sahip olması da önemli. Ve hastaya yeterince zaman ayırmak. Sanayi tipi, yani rinoplasti evet. ameliyatları özellikle hızlı yapılacak ameliyatlar değil. Buna çok tanık oldum. Evet. Çok tanıdıklarımın ameliyatlarına tanık oldum. Hekim bir ameliyattan çıkıyor. 10 dakika dinlenme molası veriyor. Belki bir şey içiyor, içmiyor. Tekrar ikinci bir ameliyata giriyor. Rinoplasti ameliyatında bunu kesinlikle yapmaması gerekiyor Evet. hekimlerin. Günde bir ameliyat, bilemediniz maksimum 2 ameliyat. Ama ben görüyorum göz kapağı ameliyatı için sırada bekleyen, işte burnu için sırada bekleyen, çenesi için sırada bekleyen, karnı için sırada bekleyen bir hekim hepsini yapabiliyor. İşte yapınca da Olmuyor. problemler Çıkabiliyor. daha çok ortaya çıkıyor. Yani hekim kendine Riski artıyor. güvenmeli tabii ama Tabii ama risk işte artıyor. o hastanede sonuçta siz ameliyathane koşullarında sadece sizin ne yaptığınızdan ötesi var. Hemşire hanım ne yapıyor? Hangi hemşireyle bir de çalışıyorsunuz? ekip çalışması Ekip var. çalışmasıdır bu. tabii. Onun için o ameliyat ortamındaki çalışanların birbiriyle çok iyi organize Diyalog halinde olması olması lazım, gerekiyor organize ki olması gerekiyor. hastada iyi sonuç alınabilsin. Bir de kanamalı bir ameliyat mı bu? Kanamalı bir ameliyat. Kanamanın az olması için kullandığımız ilaçlar ve anestezi ekibinin de çok önemli bir Görevi var, değil mi? ameliyat sırasında. Eğer istediğimiz nabız ve tansiyon düzenlemesi yapılabilirse ameliyat sırasında çok daha kanamasız hale geliyor. Evet. Kullandığınız teknik ameliyatın birinci, ikinci, üçüncü ameliyatı olması da bunda kanama miktarında pay sahibi. Zaten kanama olduğunda sizin yaptığınız ameliyat
risk altına girmiş oluyor. Evet. Risk altına girmiş oluyor. Ne tür tetkikler yapılması lazım? Ameliyat öncesinde biz genç ve sağlıklı bir hastada kan biyokimyası, kanama zamanları, pıhtılaşma özelliklerini belirleyen kan testleri, EKG, akciğer biyopsisi gibi şeyler Hepsini. yapıyoruz. Bunların hepsinin aslında yapılmasında fayda var. var. Tabii iyi bir anamnez alınması önemli. Nedir? Hastayla o güne kadar geçirdiği ameliyatlar, var olabilecek ya da var olan hastalıkları, kullandığı ilaçlar güzel konuşulmalı. Doku iyileşmesi ne dair bir şeyler konuşulmalı. Yine üst solunum yolunda var olan başka hastalıklar, örneğin astım, alerjik rinit, nazal polipozis gibi Evet. durumlar konuşulmalı. Biz buruna bir bütün olarak bakıyoruz. Bir burun ameliyatı olduğunuzda genel anestezi alıyorsunuz. Tabii. Lokalde Belli- yapılamıyor değil mi? Eskiden yapılırdı ama hasta için çok zor bir şey. Lüks. Hasta için zor olan Evet. doktor için de zor. Zor. Evet, o Duyuyor yüzden çünkü hasta tercih bütün, etmiyoruz. değil mi, Yıllar seslerimiz? öncesinde yapardık. Ya. Yapardık. Artık genel Artık anesteziyle genel yapıyor. anesteziyle yapıyoruz. Evet. Artık genel anestezi koşulları ve riskleri lokal anesteziden daha iyi. Daha iyi. Yani genel anestezide aldığınız risk lokalde aldığınızdan neredeyse daha az diyebilirim. Daha az. Tabii. Ve hiçbir şey hatırlamıyorsunuz. Evet. Yani o dönem sanki yaşanmamış bir dönem gibi oluyor. malum. Evet. Gözleriniz kapanıyor, açıldığında her şey bitmiş oluyor ve o periyodu daha sonra da güçlükle hatırlıyorsunuz ya da hiç hatırlayamıyorsunuz. Çok çarpıcı bu. Şimdi plastik cerrahlar da yapıyor. Siz kulak Biz de burun boğaz yapıyoruz. mütehassısları, uzmanları da yapıyorsunuz bu ameliyatları. Plastik cerrahlardan farklı olarak siz daha ziyade sağlığı Ön planda ön tutmaya plana çalışıyoruz. getiriyorsunuz. Orada herhangi bir ne diyelim ona, Başka problem bir patoloji, varsa, başka bir problem varsa önce onun onun da halline tedavisi, bakıyoruz. Onun da daha tedavisi. sonra da o burnun yapılması. Gerçekten çok garip burunlar görüyorum. Öyle bir kalkmış ki havaya, burun deliklerinden neredeyse beynini görebileceksiniz. Böyle vahim ameliyatlar var. Yani nasıl Bu hekimine bir- nasıl güvenecek? Aslında bu bir zanaat. Evet. Yani bir el emeği, el işi. Ve tecrübe kazandıkça daha iyisini yapabileceğiniz bir iş. Dolayısıyla acemilik dönemi oluyor mu? Herkes için bu acemilik dönemi maalesef oluyor. Türkiye koşullarında acemilik dönemi de genellikle ameliyatlarda hasta üzerinde geçiriliyor. İnsanın herhangi bir ameliyatı, özellikle de rinoplasti gibi kalıcı görselliği kalıcı olarak değiştirecek bir ameliyatı yapabilmesi için epeyce bir tecrübe kazanması lazım. Tabii. Bu yıllar alıyor. Yıllar alıyor. Onun için de hastaların çok bilinçli hareket etmesi gerekiyor. Evet. Moda kişiler var, moda programlar var. Oralara çok çıkan kişiler var. Her çok çıkanın iyi bir hekim olduğunu düşünmemek gerekiyor. Yine en güvenilir, herhalde bu konuda en güvenilir şey daha önce ameliyat olmuş kişilerle konuşmak. Konuşmak. Ne olduğunu çok iyi etüt etmek ve yüzünü tanımak. Ben yüzüme şunu istiyorum gibi bir tabloyla, fotoğrafla gitmemek. Özellikle plastik cerrahi Biz hekimler de ameliyatlarında. aslında biraz bunu yapıyoruz. Biraz önce anlattığımız şeyler, yöntemleri kullanarak reklam yapma yoluna gidiyoruz. Bir takım mükemmel görselleri paylaşıyoruz. Ama görsellerin tamamını ne yazık ki paylaşmıyoruz. diyorsunuz. O yüzden bana insanlar bazen şu taleple geliyorlar. Hocam, daha önce yaptığınız burunları görebilir miyiz? Hayır, göremezsiniz diyor. Çünkü o burunların fotoğrafları başkalarına ait. Göremezsiniz. Ben onları paylaşmıyorum. çok Hiçbir güzel. yerde paylaşmıyorum. İstiyorsanız size ameliyat ettiğim birkaç hastanın telefonunu vereyim. Görüşün. Buyurun onlarla konuşun, görüşün. Ondan sonra kendiniz karar verin.
böyle bir hekimle karşı karşıyayız. Gördüğünüz gibi görsel paylaşmıyor ki aslında etik olan bu. Zannediyorum. Her türlü ameliyatta. Çünkü ben Ama o görseli evet, istediğim gibi düzenleyebilirim. evet. Yani siz onun Ne düzeltilmiş kadar bir gerçek fotoğraf olup olduğunu, olmadığını bile ne yazık ki anlayamazsınız. ya tabii artık teknoloji o kadar gelişti ki. Evet. Onun için özellikle plastik cerrahi konusunda Müdahalelerinde, aklınızda sorular varsa, bu ameliyatı mutlaka olmak istiyorsanız, aynaya baktığınızda kendinizi daha iyi hissetmek istiyorsanız hekiminizi doğru seçmeniz gerekiyor. Biz kulak burun boğaz mütehassısı Profesör Doktor Sayın Güçlü Kağan Beriat'a çok teşekkür ediyoruz. Çok çok teşekkürler. İyi bu ki fırsatı geldiniz. verdiğiniz için ben de size Benim de çok sesim teşekkür açıldı. ediyorum. Açıldı. Çıkmıyordu Ne kadar sesim güzel. ama sizle sohbette açıldı. Sağ olun. Sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum Hepimiz size için. ve izleyicilerimize ve dinleyicilerimize. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ Ben olun. çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Sağ olun.